Уӕ хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, телекомпани Иры эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст. Къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕссджытӕ ӕмӕ ӕз, Биазырты Стелла. 32 азы размӕ нӕ республикӕмӕ конд ӕрцыдысты фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Уыдон фӕрцы нӕ зӕхмӕ рӕстӕгмӕ ӕрцыд сабырад. Гаглойты Алан фембӕлд фидауынгӕнӕг тыхты къорд службӕгӕнджытимӕ. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Куыд хӕрзарӕзт цӕуынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты рӕзтӕ? Куыстытӕ сӕрмагондӕй бабӕрӕг кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Кавказы инвестицион форум цы продукци равӕрдзӕн нӕ республикӕ амалиӕггӕнджыты масштабон фӕзуаты. Абон бон 13 сахат ӕмӕ фӕндзай минутыл мидхъуыддӕгты министрады радгӕс хайадмӕ бадзырдӕуыд, Цхинвалы бирӕпрофилон медицинон центрмӕ кӕй ӕрбаластой дыууӕ нӕлгоймаджы сӕ къӕхтӕ хӕцӕнгарзӕй ӕхстимӕ. Ныридӕгӕн уагъд цӕуынц оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ фыдракӕнд цы уавӕрты ӕрцыд, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Ацы инциденты тыххӕй фехъусын кодтой президент Гаглойты Аланӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕджы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, Уымӕ гӕсгӕ Гаглойты Алан мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ Генералон прокуратурӕйӕн бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ раргом ӕрцӕуа фыдракӕнд ӕмӕ аххосджынтӕ конд ӕрцӕуой бӕрндзинадмӕ. 1914 азы 14 июлы гуырдзиаг-ирон конфликты зонӕмӕ конд ӕрцыдысты фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Уыдоныл стыр цинимӕ сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны цӕрӕг адӕм. Рацыд 32 азы. Фӕлӕ цасфӕнды рӕстӕг дӕр ма рацӕуӕд дӕр, ирон адӕм бузныг уыдзысты фидауынгӕнджытӕн, нӕ республикӕмӕ сабырад кӕй ӕрхастой, уый тыххӕй. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд фидауынгӕнӕг тыхты къорд службӕгӕнджытимӕ. Уыдон президенты барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Гаглойты Алан раарфӕ кодта ӕрбамбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, фидауынгӕнджытӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ уыдон лӕууыдысты фидар ӕмӕ хъахъхъӕдтой сабырад. Ам иуылдӕр не ртымбыл стут ӕмӕ чидӕриддӕр фӕслужбӕ кодта, чидӕриддӕр фӕфыдӕбон кодта, уыдонӕн иуылдӕр уӕ номӕй бузныг журӕм. Хъыгагӕн, афтӕ рӕсыдис ӕмӕ бирӕ лӕппутӕ бон не хсӕн нал ис. Уыдон ном дӕр мӕнӕ гыццыл фӕстӕ ссӕуджыстӕм, цы ӕрхъуыды кӕнджыстӕм. Фӕлӕ ӕртын-дыууӕ мидӕг ӕхсызгон алы хатт дӕр ӕрхъуыды кӕнын байдайын Ирыстоны адӕм ӕмӕ адджынӕн сӕуынмӕ. Ирыстоны уӕдмӕ ашы фыдӕбон, ашы лӕггад Ирыстонӕн никуы ферох уыдзӕнис. Ирыстон нысан кӕны бӕрӕг, бӕрӕгбоны лӕг. Уымӕн ӕмӕ ис 32 азы размӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фидаугӕнӕн тыхтӕ Ирыстонмӕ ссыдысты ӕмӕ семӕ иумӕ ӕрхастой сабырдзинад. 16 азы дӕргъы кӕд нӕм ӕхстытӕ дӕр ссыдис, фыдбылызтӕ дӕр ссыдис, уӕддӕр стыр фыдӕбон бакодтой. Уӕрӕсейӕ нӕм се фсӕддон лӕппутӕ ссыдис, Ирыстоны хъӕбултӕ се хсӕнмӕ чи бахызти ӕмӕ семӕ иумӕ чи фӕфыдӕбон кодта, уыдон иумӕ. Уӕды рӕстӕджы сабырад хъахъхъӕн уыд тынг зын хӕс, фӕлӕ фидауынгӕнӕг тыхты контингент урӕдта рӕстӕгмӕ Гуырдзыстоны егъау хӕстон архайдтытӕ райдианӕй. Фыдбылызмӕ къух фӕлӕудыстут, йе ном чи зӕрдимӕ, чи федта, уыдон. Бирӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕнын байдайын, чи ма сӕ фылдӕр вӕййын байдайы уӕззау, сӕ фылдӕр вӕййын байдайы рӕстимӕ баст. Фӕлӕ уӕддӕр фидар фӕлӕууыдыстут. Ирыстоны хӕдбардзинад Ирыстоны адӕмимӕ иумӕ ӕрхастам, дыууӕ министрӕм аз куы ӕрхъуыды кӕнӕм, уӕддӕр фыццаг шеф сӕхимӕ райстой фидаугӕнӕн тыхтӕ. Кӕд сӕ тыхтӕн абарӕн нӕ уыди знагы тыхтимӕ, уӕддӕр сӕ бон цыдӕриддӕр уыди сӕ ӕви сарӕзтой. Бирӕ хъуыддаджы фесӕфтис, куыд нӕхи лӕппутӕй, афтӕ уырыссаг лӕппутӕн дӕр ӕндӕр нацитӕ уырыссаг адӕмӕй. Фӕлӕ махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ рухсон дӕр сын макуы ферох кӕнӕм ӕмӕ бундгӕсджы та стыр бузныг зӕгъӕм. Хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй фидауынгӕнджыты иу къорд хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон хорзӕх «За ратный труд во имя мира-йӕ. Хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты сабырад бахъахъхъӕныны фӕдыл хицӕн азты фидауынгӕнӕн операцийы хайад чи иста, уыцы ӕфсӕддонтӕ. Паддзахадон хорзӕхтӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдонӕй бирӕтӕ абон сӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Фӕлӕ ӕхсӕнадон фонд фидауынгӕнджыты сӕрдар Гӕбӕраты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй хорзӕхтӕ алкӕмӕ дӕр фӕхӕццӕ уыдзысты. Кӕронбӕттӕны паддзахады сӕргълӕг ноджыдӕр ма иу хатт раарфӕ кодта фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытӕн. Фидауынгӕнджытӕ загътой президентӕн бузныджы ныхӕстӕ ахӕм лӕмбынӕг хъусдарды тыххӕй. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй къуырийы афӕлгӕстӕн. Хицауады уӕнгтӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ Марат Кулахметовы сӕргълӕудӕй парламенты депутаттӕ спикер Мӕргъиты Аланы сӕргълӕудӕй ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой зынгхуыст фидауынгӕнджыты номыл цырты раз. Ирон адӕм никуы ферох кӕндзысты фидауынгӕнӕг тыхты мисси. Уыдон фӕрцы Ирыстоны зӕххыл ӕрлӕууыд сабырад. Хӕстон ӕмӕ тӕссаг уавӕртӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ уыдон цӕсгомджынӕй хӕс кодтой сӕ службӕ. Бахъуыды рӕстӕджы райстой сӕхимӕ фыццаг цӕф дӕр. Бирӕтӕ дзы бабын сты. Сӕ хъайтардзинады тыххӕй фидауынгӕнӕг тыхты цырты размӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой республикӕйы къухдариӕгад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм никуы ферох кӕндзысты 32 азы размӕ июлы мӕйы фидауынгӕнӕг тыхтӕ куы ӕрбацыдысты. Сӕ размӕ лыгъдысты хӕстфӕллад адӕм, сӕ цӕссыгтӕ нӕ урӕдтой, афтӕмӕй. Уырныдта сӕ, зӕгъгӕ, ныр ӕрлӕудзӕн сабырад ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр фидауынгӕнӕг тыхты ӕрбакӕныны фӕрцы бирӕбӕрцӕй бантыст хӕстон архайдтытӕ ӕруромын. Фидауынгӕнджытӕ систы ӕдасдзинады гарант. Лӕмӕгъ сабырад ахаста 16 азы, 2000 азы ӕстӕм август ӕхсӕвы Гуырдзыстон ногӕй ӕрбабырста Хуссар Ирыстонмӕ. Цхинвалмӕ ӕввахс уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхты базӕ цалдӕр сахатмӕ пырх ӕмӕ куыннӕг ӕрцыд. Уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕй фӕмард бирӕ. Рацыд 32 азы, фӕлӕ уыцы цаутӕ рох не сты. Уӕды рӕстӕджы фидауынгӕнӕг тыхты чи куыста, уыдон ныры онг дӕр кӕрӕдзимӕ дарынц хорз ахаст. 2004-ӕм, 2008 азты фидауынгӕнӕг тыхты сӕргълӕууӕг, абон та Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахметов неформалон уавӕрты ӕрныхас кодта, бирӕ азты кӕимӕ фӕкуыста, уыцы фидауынгӕнджытимӕ. Товарищ генерал, с праздником! Для нас вы остались командующим миротворческими силами. Хорошо, выглядите так молодцы. Что-то мало сегодня собралось. Ныры рӕстӕджы бӕлвырдгонд у, фидауынгӕнӕн операци ӕрцыд ӕххӕстгонд ӕнтысынӕй. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй къуырийы афӕлгӕстӕн. Абоны ӕппӕт Ирыстоны нысан цӕуы стыр бӕрӕгбон Хетӕджы Уастырджийы бон. Нӕ республикӕйы фидауынгӕнӕг тыхты бӕрӕгбоны мадзӕлтты фӕстӕ Гаглойты Алан ацыд Хетӕджы къохмӕ, цыран ӕрвылаз дӕр уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Сӕхи бафӕдзӕхсынмӕ ардӕм дзуармӕ ӕрбацӕуынц сӕдӕгай адӕм. Цӕрджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны сӕрдар Сергей Меняйло ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан. Абон стыр бӕрӕгбон у Ирыстоны зӕххыл. Цӕгат форстӕ, Хуссар форстӕ, Ирыстоны адӕмтӕ. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ куыстой, сӕхи фӕзӕхстой. Алы хатт дӕр. Хетӕджы Уастырджи ныфс уыдис Ирыстоны адӕмы, ӕмӕ уыцы ныфс сымах фесафох ӕмӕ фӕуӕд. Алчидӕр ӕй йӕ сӕрды хорзырдӕм куыд ӕнкъара, йӕ фӕзӕхст, йе ххуыс ахӕм арфӕнӕн иумийагӕй куыд ракӕна, ахӕм хорзӕх иумийагӕй нӕ. Абон Ирыстоны хъӕбултӕ, Ирыстоны хъайтартӕй хӕсты быдыры бирӕ ис. Алкӕй зӕрдӕ дӕр сӕм ӕхсайы. Мӕ хӕвдоны номӕй, ӕфсымӕрты номӕй чидӕриддӕр Ирыстоны зӕххыл скувын байдайы, бакувын байдайы, хӕвдон йӕ хорзӕхтӕй хайджын куыд кӕна, ахӕм хорзӕх. Тагъд рӕстӕджы сыл ам куыд фембӕлӕм хистӕрӕй, кӕстӕрӕй мӕ уӕлахизимӕ куыд рыздӕхой, сӕ бинонтыл хорзӕй куыд сӕмбӕлой, ахӕм хорзӕх радта Дунескӕнӕг Хуыцау дӕр мӕ. Махӕн иуылдӕр уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Асыгъдӕуттӕ фыдӕлтӕй баззадысты мӕ сыл фидар куыд хӕссӕм, куыд ма куы нын раихсийой, ахӕм арфӕ Афтӕмӕй нӕ хорзӕх Хъыгагӕн, нӕ информацион рауагъд дарддӕр кӕнӕм уӕззау хабарӕй. Абон йе нусон фӕндагмӕ фӕндараст кодтой Дзугаты Гамлеты, кӕцы трагикон ӕгъдауӕй фӕмард Украинӕйы специалон ӕфсӕддон операцийы рӕстӕджы. Фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты хицауады сӕргълӕууӕг Джусойты Константин, тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ, йе мхӕстонтӕ ӕмӕ ӕппӕт ӕввахс адӕм. Дменисы хъӕубӕстӕ хиуӕттӕ, йе фсӕддон ӕмгӕрттӕ абон йӕ цӕссыг ничи урӕдта. Ирыстон фӕцух ноджыдӕр ма иу хъӕбатыр лӕппуйӕ. Гамлет стыр хъӕбатырдзинад ӕвдыста хӕстон быдырӕн фӕстӕ никуы фӕлӕууыд. Специалон ӕфсӕддон операцийы райдайӕн фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ уыдис хӕсты тӕмӕны ӕмӕ цӕсгомджынӕй хӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. За годы службы Гамлет проявил себя как добросовестный исполнительный военнослужащий. Был примером для подражания для молодых солдат, помогал своим командирам. За годы службы внес большой вклад в развитие, укрепление дисциплины в базе 4 за свою службу. Личный состав всегда будет помнить, Гамлет будет для них и для нас всех жить в наших сердцах. Пусть земля будет пухом. Ныр та рахизӕм къуыри дӕргъы нӕ бӕстӕ цы ахсджиагдӕр цаутӕ ӕрцыд, уыцы хабӕрттӕ. Ивгъуыд къуыри президент Гаглойты Алан сӕрмагондӕй бабӕрӕг кодта, бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты рӕстӕг куыд хӕрзарӕзт цӕуынц, уый. Кусджытӕ Гаглойты Аланӕн радзырдтой, ныртӕккӕ куыстытӕ цы этапыл сты ӕмӕ цы ӕмгъуыдмӕ фӕуыдзысты. Кусӕгон азылды рӕстӕджы президент фембӕлд ацы хӕдзӕртты цӕрджытимӕ дӕр. Темӕ бӕлвырддӕрӕй адарддӕр кӕндзӕн Джиоты Оксана. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Джиоты Аланы проспекты кӕрон бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты рӕзтӕ хӕрзарӕзт кӕныны куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Ацы районы фӕнд кӕнынц цалдӕр бӕстыхайы раз кӕртытӕ ӕмбӕлон ногмӕ ӕркӕнын. Президентӕн радзырдтой, цы куыстытӕ бакодтой, уыдон тыххӕй. Кусджытӕ ӕвӕрынц бордюртӕ, уымӕлдӕй ма кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны электроэнергийы хӕххыты цӕджындзтӕ ӕвӕрыны куыст дӕр. Кусджытӕ ма ласынц сыджыт дӕр. Гаглойты Алан журналисттӕн радзырдта, куыстытӕ цы финансон фӕрӕзты хардзӕй конд цӕуынц, уый фӕдыл. Ӕппӕт куыстытӕ Хуссар Ирыстонӕн нӕхи тыхтӕй арӕзт Прокуратурӕйы уылты цыдӕриддӕр фӕрӕзтӕ ӕрбаздӕхтам, нӕхи хицауады фӕрӕзтӕ, нӕ инвестпрограммӕ, хӕусы фӕрӕзтӕ радих кодтам. Ӕмӕ аразӕм мӕнӕ ам дӕр авд корпусы уынгтӕ ӕмӕ ма бомы дӕр аразӕм цыппар корпусы. Фӕстӕмӕ прокуратурӕйы уылты хӕрдчы хсӕр сырсыди. Хӕвдунӕй сырбаздӕхтам, хӕвдунӕй. Ирымонынджы гыццыл ӕрбаздӕхинӕгтӕ Ӕввахс хӕдзӕртты цӕрджытӕ Гаглойты Аланӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕдӕй-уӕдӕй наконец-то ссӕуы. Удобство нын создавать кодта, во-первых, уый тыххӕй мӕ рыг калы мидӕмӕ, сывӕллӕттӕ прогулкӕмӕ кӕнӕм, ӕмӕ рыг ссӕуы. Стӕй къӕвда боны та уӕлдай стыр къӕвдаты, уӕд нӕм вода стекала во двор. Это было ужасно. Мӕ мидӕмӕ хаста, мӕнӕн тынг неудобно уыди. Ну, наконец-то мы очень рады, в общем, стыр бузныг. Чи сфӕнд кодта сӕ фӕндаг аразын, наконец-то, ну, нӕхи сауадӕн, конечно, стыр бузныг, что так заботятся о нас. Ацы кӕртытӕ бирӕ азты уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры, ныр цыбыр рӕстӕгмӕ капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты. Берен ма иу фарста. Йӕ кӕрон ын кӕдмӕ уынӕм? ГЭС нӕ Шамая кабельта бабастуна. Той водоканал рывнала. Маудуммӕ лӕууӕм. Махӕй се зависит кӕны мах иууылдӕр ныллӕм, фӕлӕ куыддӕр мӕнӕн ГЭС-ӕй кабельтӕ фервӕзой мӕ водоканал, афтӕ мах сразу ВМ, мӕнӕ йын ВМ-ка сразу байдыдтам. Фыццаг нын изначально предусмотренный нӕ мӕнӕн къахын байдыдта. Стӕй боны къӕвдаты йӕхи равдыста, что мӕнӕ мӕн труба нӕвӕргӕ нӕй. Мам труба куыннӕ ппарӕм, труба нӕвӕрӕм ай тыххӕй мӕ нал ӕм кабельтитта джиздӕвӕджи. Меола Лениненгел, Орда, Мәшәжүренч энергоресурс. Сабешат куттиш, тоже бунтар шаджеста Иван Тарайдаджей нуккар. Гаглойты Алан горӕты администрацийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой ӕнӕзакъонӕй арӕзт чи ӕрцыд, уыцы зӕронд арӕзтӕдты ныппырх кӕныны фӕдыл. Бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты раз фӕндӕгтӕ саразын фаг нӕу. Ахсджиаг ма у цӕрджытӕн улӕфынӕн хӕрзвадӕттӕ саразын дӕр, банысан кодта президент. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у территоритӕ ахафын ӕмӕ ӕрдӕгпырх мӕнгагъуыстыты бынӕтты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ ӕмӕ цъӕх бынӕттӕ саразын. Гаглойты Алан ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ кусджытӕ бакодтой стыр куыст. Ам ис стыр куыст ӕмӕ стыр фыдӕбон. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕджы размӕ дӕр уыдыстӕм уым мӕ джобоны бон иунг ӕрцыдис стыр куыст конд. Ерынджы кусын куы райдауой, уӕдчы сӕрӕй шы куыздзынын бойдой ӕмӕ шы сплан кӕнын бойдой, чумӕй дарддӕр кусгӕ кусын робӕрӕг вӕйын бойдой уӕлдай проблематӕ ӕмӕ уӕлдай куыстытӕ. Уыдонимӕ дӕр кусын чи скъуыддзаг кӕнын, фӕлӕ ма иу проблема вӕйын бойдой сӕрджытимӕ ныхас кӕнын. Ирынӕддӕр мӕнӕ куыд загъта Гӕбӕраты лӕппу дӕр, Мӕхъугаты лӕппу дӕр, афтӕмӕй сӕрӕй ӕвӕццӕгӕн хъыг кодтой, фӕлӕ стӕй куы бамбӕрстой, ай уымйаг хъуыддаг у. Ӕмӕ рӕсугъдзинадыл сӕвы куыст, рӕсугъдзинад сӕ фӕнды саразын, цӕмӕй сывӕллӕттӕн дӕр кӕм ахъазой уыцы бынат дӕр уа, адӕм дӕр сӕ рӕзты куыд хизой. Цӕмӕй цъыф астӕуты ма лӕгӕрой мӕ сыл рыг ма дыма дымгӕ, фӕлӕ уӕд уыдон дӕр сӕ хъуыды равдыстой. Мӕ сын бузныг зӕгъын хъӕуы ахӕм хъуыдыйы тыххӕй, ахӕм хъуыдымӕ кӕй ӕрцыдысты. Ӕмӕ ноджы шолдӕр сыхы ӕрбахатыдысты, уым адӕм иумиагӕй сыхы рӕзты шы бынат расӕрибар уым къӕбистӕ араздзыстӕм. Уым дӕр сын загътам, къӕбистӕ аразын куы райдайой, уӕд мах дӕр сӕ фарсмӕ балӕуджыстӕм, фӕкӕсджыстӕм. Мӕ рӕсугъдзинад иумӕ араздзыстӕм нӕ райгуырӕн бӕстӕ. Стыр бузныг уын сымахӕн дӕр иууылдӕр. Ацы объекты куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд техникӕйы ӕртӕ иуӕджы. Ахӕм куыстытӕ ма кӕнынц БАМ-ы микрорайоны бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты рӕзты дӕр. Хуссар Ирыстоны спорты историйы ахсджиагдӕр цаутӕй сӕ иу ссис нӕ спортсменты БРИКС-ы бӕстӕты спортивон хъӕзтыты хайадист. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты хсӕн схызтысты бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Ивгъуыд къуыри ӕхсӕнадон спортивон хъӕзтыты призерты йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта спортсментӕн ӕмӕ сӕ тренертӕн ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. БРИКС-ы бӕстӕты хсӕн адӕмон спортивон хъӕзтыты призерты йӕхимӕ райсгӕ президент бузныджы ныхӕстӕ загъта спортсментӕн. Цыма Хуссар Ирыстоны равдыстад аккагӕй, банысан кодта Гаглойты Алан ӕмӕ спортивон хъӕзтыты хайад райсын схуыдта ахсджиаг цау. Ӕнтыстытӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрхостат ӕмӕ Ирыстоны ном бӕрзонд кӕй систат ацы хъуыддаджы фӕдыл. Чызджы дӕр мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын морфӕйы ныхӕстӕ мӕнӕ спортсментӕн, кӕд уын фыццаг хатт хос ерыстӕ ма цыдысты. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны, 2010 азы райдыдтой БРИКС-ы фӕзуатыл хос ерыстӕ, ӕхсӕзӕм хатт цыдысты. Ӕмӕ дзы фыццаг хатт Хуссар Ирыстон райста хайад, уӕ фӕд ныууагъта. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейыл хъӕр кодтат Хуссар Ирыстон дӕр йӕ ныхас спорты алы хатт дӕр кӕй зӕгъӕм вӕййы хӕрзконд. Исмаджы кӕд уын абон хъуыддагы фӕдыл дӕр сты, ӕмӕ сын уым дӕр ӕнтыстытӕ куыд ахӕм арфӕ ракӕнӕд Хуыцау. Спортивон ӕнтыстытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн цӕвиттойнаг сты спортӕй архайынӕн дӕр ӕмӕ ма царды ӕнӕниздзинады хуыз кӕнынӕн дӕр. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ тренертӕн. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Ирыстоны фӕсивӕды кӕй фыдӕбон кӕнут, уӕ рӕстӕг уӕ тых кӕй хорз кӕнут, фӕлӕ иуылдӕр иумӕ фенын бойдӕн зӕгъӕлы кӕй нӕ фӕбӕйын бойдӕусы фыдӕбоны дӕр. Цыбыр рӕстӕджы размӕ Омырйӕн ӕмбӕлдыстӕм, ӕмӕ гъеуӕд ардыгӕй куы цыдыстут, уӕддӕр ын загътон, зӕгъӕм, ӕнтыстытимӕ ссыдыстут, нӕуӕг фӕндагыл та цӕут, мӕ та уӕм ӕнтыстытимӕ хӕрмӕ кӕсӕм. Ӕмӕ та уӕ ныхас сӕххӕст кодтат, Ирыстонӕн стут ныфс, лӕппутӕ. Ӕмӕ мӕнӕ уӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ рӕзы, уыдонӕн та стут сабитдон. Уӕлдай ӕхсызгон ис у хӕрзӕфсымӕртӕй, иу хӕдзарӕй, иу мадмӕ фыдӕй куы ӕмбойдӕнчы мӕ хъуыддагы хуызӕн хъуыддаг куы саразын бойдӕнч, уӕд алкӕмӕн дӕр вӕмбойдӕ ӕхсызгон. Хъасӕнтӕ сты иумиаг лӕппутӕ сӕмӕ бара. Ӕз уый мӕнӕ уыдтӕн уым, фӕлӕ ардыгӕй дӕр сын кодтон, мӕ ам дӕр нӕ хӕстӕр стӕй нӕ зӕрдӕ дӕр афтӕ сконд у алкӕмӕн дӕр нӕ. Фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстыты фӕндиӕгтимӕ Гаглойты Алан спортсменты схорзӕхджын кодта ӕмӕ сын радта ӕхцайы премитӕ дӕр. Спорты стыр ӕнтыстытӕ равдисыны тыххӕй президент бузныджы фыстӕгӕй схорзӕхджын кодта уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Европӕйы фыццагдӕрты бронзӕйы призер Пухаты Роланды. Хорзӕхджын ма ӕрцыдысты БРИКС-ы бӕстӕты спортивон хъӕзтыты призертӕ дӕр. Засееву Азамату Таймуразовичу, серебряному призеру по вольной борьбе. Хъомсӕ мӕхӕрӕй дӕр фӕтыхсын, мӕ цӕуынтӕ куыд тыхсын. Засееву Алану Таймуразовичу, бронзовому призеру по вольной борьбе. Бузныг сӕ фыдӕбоны тыххӕй. Кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Коцты Тамерлан ӕмӕ боксӕй республикӕйы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер Дзигойты Ацӕмӕз. Фӕстаг цыбыр рӕстӕджы мидӕг цалдӕр хатт ӕмбӕлӕм. Ӕмбӕлӕм ӕнтыстыты фӕдыл. Мӕ Дамиры хуызӕн тренертӕ алы ран нӕй. Алчидӕр ӕй зоны. Алы спортсменыл дӕр фыдӕбон кӕны, куыд йӕхи хъӕбулыл, афтӕ. Мӕ дын стыр тӕссарӕнбонтӕ бирӕ мӕнӕн фидар у. Ӕвзонг лӕппуйӕ тренерӕй куыстон чудникӕмӕ. Ӕндӕр спортсмен дӕр йӕхи уӕхдӕр хотын бойдӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕвзонг лӕппу уӕвгӕйӕ уӕхи ахӕм бынаты сӕвӕрдтат. Мӕ тренертӕ дӕр стут, спортсментӕ дӕр стут. Тренер спортсмены кӕронмӕ куы базонын бойдӕ, уӕд ын йӕ уд дӕр бамбарын бойдӕ. Мӕ иуӕтӕн бойдӕ ӕнтыстытӕ. Уӕд ын дарддӕр дӕр ӕнтыстытӕ уӕд бирӕ ма дын бузныг. Райгуырӕн бӕстӕ размӕ кӕнут, ӕмӕ нымаргӕ бирӕ сывӕрттӕ ис. Хорз ахуырдзинӕдтӕ, мӕн бантысӕд иуылдӕр. БРИКС-ы бӕстӕты спортивон хъӕзтыты Хуссар Ирыстон хайад райста фыццаг хатт. Не спортсментӕн бантыст иу ӕвзист ӕмӕ цыппар бронзӕ майданы рамбулын. Ерыстӕ сорганизаци кодта Уӕрӕсейы Федерацийы спорты министрад. Ӕмӕ нӕ абоны рауагъд балхынцъ кӕндзыстӕм хорз хабарӕй. Хуссар Ирыстон хӕдрасӕн Кавказы инвестицион форумы, цыран равӕрдзӕн йӕ рауадзгӕ продукци. Нӕ республикӕйы хицӕн стенды ӕвӕрд ӕрцӕудзысты ирон сӕн, хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн, Бӕгъиайы суарзуадзӕн завод, куыстуат Ирбазальт ӕмӕ ӕндӕр куыстуӕтты продукци. Инвестицион форум уагъд цӕудзӕн Цӕцӕны республикӕйы ӕмӕ ӕрӕмбырд кӕндзӕн Уӕрӕсейы регионтӕй амалиуӕггӕнджытӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты уазджытӕм дӕр, се хсӕн уыдзӕн нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Бӕлвырддӕрӕй Кокойты Анжелайы репортажы. Хуссар Ирыстон хӕлцадон равдыст цӕттӕ кӕны Кавказаг инвестицион форуммӕ. Горӕт Грознайы иу фӕзуаты ӕрӕмбырд уыдзысты амалиуӕггӕнджытӕ Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бирӕ уазджыты ӕрцыдмӕ. Бизнес-форум цӕттӕ у 2000-ӕй фылдӕр адӕймаджы райсынмӕ. Уыдон нымӕцы хӕдбар паддзахӕдты цӕдисы бӕстӕтӕй дӕр. Форумы фӕлгӕтты дзырд цӕудзӕн сӕудӕджерад, амалиуӕгад ӕмӕ агросӕудӕджерадон комплексы райрӕзты фарстыты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны делегацийы сконды сты экономикон райрӕзты министрады минӕвӕрттӕ. Кавказский инвестиционный форум – это крупнейшее международное деловое мероприятие, посвященное развитию экономики и инвестиционного потенциала Северокавказского округа. В рамках форума будут проходить выставки, то есть выставочная программа отразит все многообразие и Северного Кавказа. И мы в том числе тоже выезжаем туда, конечно же, со своей программой на этот форум. То есть непосредственно выставочная экспозиция Республики Южная Осетия будет посвящена инвестиционному, производственному и туристическому потенциалу. Экономикон райрӕзты министрады куыст цӕуы стенд бацӕттӕ кӕныныл. Ирон сӕн хӕххон хъелаг бӕгӕныфыцӕн куыстуат Бӕгъиайы суаруадзӕн завод куыстуат Ирбазальты рауадзгӕ продукци равӕрдзысты форумы. Уымӕй уӕлдай ма форумы равӕрдзысты компани Импульс-ы рауадзгӕ продукци дӕр, кӕцы архайы ӕрдзон дуркъахӕн ӕмӕ йыл кусыныл. Кавказаг инвестицион форумы бирӕнымӕц уазджытӕм ма бавдисдзысты Хуссар Ирыстоны цымыдисон ӕрдз ӕмӕ цыртдзӕвӕн бынӕттӕ. Ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн республикӕмӕ бирӕнымӕц туристтӕ ӕрхонынӕн. На большом плазменном экране будет демонстрироваться туристический потенциал, который мы тоже подготовили со своей стороны, где будут показаны самые живописные локации нашей республики. Это исторические и культурные достопримечательности. Также на стенде у нас предусмотрена комфортная зона для переговоров, где будут, я думаю, в течение 2 дней состоятся деловые встречи, где будут обсуждаться вопросы разного направления. Форумы кадджын уазджытӕ уыдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар Михаил Мишустин ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Форумы фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты хъуыддагон фембӕлдтытӕ, бафысдзысты бирӕнымӕц бадзырдтӕ. Хъуыддагон программӕйы сӕйраг мадзӕлттӕ уыцы иу рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзысты дыууӕ фӕзуаты Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕджы резиденцийы ӕмӕ равдыстыты павильон Экспо-йы. Вот такие мероприятия, они очень полезны как для предпринимателей, так и для инвесторов, которые ищут новые рынки для вложения инвестиций. Форумы куысты Хуссар Ирыстон фыццаг хатт хайад райста ацӕугӕ азы, уӕд уый уагъд цыд Минводы. Ахӕм уыдысты къуыри дӕргъы ӕрцӕугӕ цауты хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.